Good morning, sir. Gusto niyo po ng rice puto with makapuno? Gawa po yan sa Ligaw. Maraynal daw, istorya ni Rabasero na naman kita. Sisay na sa Satuya andai pa nakaagi sa porsyon kan Maharlika Highway sa barangay Paulog, Ligaw City, Albay. Kung dai pa, di buot sabihon, dai mo pa nananamitan ang masira mo na merienda ni Daduman. Ang rice makapuno puto na nababakal sa tig tulo 25 sana. Iyo po, barato, alagad masiram asin makabasugon tulos. Kaya nga ni patok na patok ini sa mga travelers na nag-aagi sa lugar dahil may instant merienda tulos na mainit-init pa habang nagbabiyahe. Kung nakanamit ka na kaini, naisip mo na daw kung paano ini ginigibo o paano ini niluluto. Mara, tas iripunta kung paano ninda ini ginigibo. Pinasyaran ko po si Nanay Gigi Palermo, ang presidente kan mga paratyenda nin puto sa Paulog, Ligaw City. Saktong naabutan ta siya na nagpipreparar kan mga iluluto niyang rice puto. Dati ka ito, masakiton subuot ang pagpreparar dahil kay puhan mo pang magbayo nin bagas, ngani pinuhon, sirnehon, antes gibuhon na puto. Alagad ko niyan, may mga nababakal na subuot na mga ready-made na giniling na bagas asin pulutan, pati na ibang mga sangkap, siring ka na sukar, margarin, asin food coloring. Pati ribaya na sana sa paghalo kan mga tamang dakol kan mga sangkap na ihahalo antes ining lutuon, ngani talagang sakto ang timpla. Malumoy, mayumhok, asin masiramon. Pagkatapos na iharalo, handa na ini, tanganing lutuon. Dai kumpleto ang siram kan puto kung warang halong minatamis na makapuno o bukayong makapuno. Sayang ugaring, tadain na napasirip sa tuya ni Nanay Gigi ang pagluto nin bukayong makapuno dahil banggi pa sa nasubuot, pigluluto na niya ini. Gamit ang bagul man giraray kan makapuno, iyo na ini ang maserbing hulmahan o hurnuhan asin lutuan kan puto. Pinapalaman ang bukayong makapuno sa sangkap na may rice flour. Dangan isasampaw na siya sa bunganga kan lata kan biskwit kung saan nagbubuga ang sangaw kan pinakalaga kagang tubig. Dikit lang na minutos, luto tulos ang rice puto. Kuro ka ba nga sa napalan ang pagluto kay ni? Nabibilog siya pag pinatos mo na. May mga ice box ang kada paratyenda nin puto nga ni da itulos na ang maglipot ang puto. Talaga man kaya na mas masiram ang rice puto habang mainit pa. Nasa labi 40 mga paratyenda ning rice puto ang nagtataraning digdi sa Paulog. Bahala kang pumili kung sisay ang gusto mong bakalan. Pero masisiguro ko sa indo, nagabos iyan, masiram. May iba-iba pang variety ng pagkaka na tinityenda digdi sa barangay Paulog, apuera sa rice puto. Kaya makakapili inanggad ka mo ning kung ano ang gusto nindo. Pwede man ka mo mag-dine-in dahil ta mas masiram palang i-partner sa pansit asin buko juice ang rice puto. O siring kan ginigibo kang kadaklan, take out na sana tanganing kaunon habang nagbabiyahe o ipasalubong sa uulian na pamilya. Dakulaon na tabang sa kabuhayan kan mga taga Paulog, Ligaw City ang pagtienda nin rice puto. An iba sa inda, nakapatapos ning kolehiyo dahil sa pagtienda sana. An iba man arog sa daragang ini, nagtitinda siya nin puto ngani na may dagdag pang gastos sa pag-eskwela. Dahil mahaloy, magraduar naman subot siya sa Sarong Community College na sa iyang pigi-eskwelahan. Kaya pag napaagi ka digdi, dahil makalingaw, maghapit nin pagmerienda upang pasalubong. Maski tulo o sarong dosena sana, tama na. Apera ka na-enjoy nindo ang siram kan pagkakana ini, nakakatabang pakamuning dakulaon sa kabuhayan ninda. Salamat ka sa inyong pagandamay. Ingat gabo sa biyahe. Sagkod sa masunod naman kitang istorya ni Rabasero.